Pathen in lungthim eipeh nau amanchah tupa Kaiminthang, tupa Kaiminthang in hiche ahnou ho le vatot nou ho hi electric current a kona asosah ahi. Hijeh chun tujingkah loinu Vava toh Helhai in jong inspection ahung bol lhonin, Gogo nu jong aumin, hichea hi atui opna hi hilang hi hiti dan hin, atui opsah nau jong hi ga veu te, hiche lai ho hi, lai ho sunga hi, lai ho sunga sima. Chu hi a opsah ahi. Tupa Kaimin hi kipapi um lheh jengin technology hi ahin mangin, tuilang ho mong ahin supply tei ding ahin. Hiche hi a room sung jong, avatot jong hapta khat na 20 30 chu alhah jeng hi, chu jong hi veuvin. Vatot dei ho jong vat talou, gel nala. Apupan jong agimpipi jenge. Hilanga hiche tou kit na hile, vohkul langa hi, hiche langa hi anou keu thah ho. Hiche laiya a eu ngeu ngeu ho hi. Kaiminthang in akeusah ahi, ve jeng uvo. Chu hi, Kaimin in akeusah ho chu. Pathen thangvah aume.